דאָס שטיבל, פֿיר ווענט מיט צעפֿליקטע שויבן, אַ בעקערשער אויוון פֿאַרשטויבט ווי אַ מיל, און שטראַלן פֿון דער זון, ווי גאָלדענע טויבן, פֿלעגן טאַנצן אין דער פֿרי אויפֿן ערדענעם דיל. שלום עליכם. היינט וועלן מיר רעדן וועגן דעם גרויסן דיכטער און דראמאטורג ה. לייוויק, פון דער היים לייוויק האלפערן, וואס איז געבוירן געווארן דעם ערשטן דעצעמבער 1888 אינעם ווייסרוסישן שטעטל איהומען. פרי איז דער הויכער דארער געלער בחור פארכאפט געווארן מיט די רעוואלוציע ווינטן און אין 1906 ווערט ער ארעסטירט און פאר'משפט צו פיר יאר קאטארגע און שפעטער פארשיקט אויף שטענדיג קיין סיביר. אבער אין 1913 גיט זיך אים איין צו אנטלויפן און ער קומט אן קיין ניו יארק. צו פארדינען אויף חיונה איז לייוויק געווארן א טאפעטן-קלעפער, און אט דער פאך האט אים געשפייזט לאנגע יארן. ער דריקט זיך בדרך כלל אין די לינקע פרא-קאמוניסטישע אויסגאבעס. אין די צוואנציגער יארן איז ער נאענט צו דער ליטערארישער גרופע די יונגע און דריקט זיינע לידער אין ליעסינס צוקונפט. זיין קיום איז זייער אנגעשטרענגט, בייטאג קלעפט ער טאפעטן און ביינאכט שרייבט ער זיינע לידער און דראמאטישע פאעמעס. דווקא אין יענער צייט ווערן געשאפן זיינע אפאקאליפטישע פאעטישע וויזיעס, ער, דאס קראנקע צימער, דער וואלף און אנדערע. גלייכצייטיג ארבעט לייוויק איבער זיין דראמאטישער פאעמע דער גולם, וואס האט ווי געעפנט אים די וועלט פון טעאטער און דעם אידישן טעאטער, א פאעטישע וויזיע פון דראמאטורגיע וואס האט זיך אויסגעפורעמט אין די דראמעס שמאטעס, אנדערש, באנקראט, הירש לעקערט, קייטן און אנדערע. די יארן פון תפיסה און הונגער האבן זיך אפגערופן אויף זיין געזונט. א קראנקער אויף לונגען פארט לייוויק אין ספיוואק סאנאטאריע אין דענווער, קאלאראדא. אבער אויך דארט איז ער שאפעריש. אין זיין באלאדע פון דענווער סאנאטאריום זענען דא אזעלכע שורות. פון דעסטוועגן מיין הארץ נישט ער אויף גלייבן, און זאל אין גלייבן אויפגיין אויך מיין ליד, אז דער וואס איז אין אמת'ן דערהויבן, פאלט כורעס פאר א יעדנס מינדסטן גליד. אין 1937 האט ער געמאכט א וויכטיגע רייזע קיין אייראפע און פון דארטן קיין ארץ ישראל. אין פאריז, אויף דעם צוזאמענפאר פון דעם אלוועלטליכן אידישן קולטור פארבאנד, איקוף, איז לייוויק אויסגעקליבן געווארן אין דער צענטראלער פארוואלטונג. נאכן שליסן דעם ריבענטראפ-מאלאטאוו פאקט, האט לייוויק איבערגעריסן אלע זיינע באציאונגען מיטן לינקן לאגער. נאך דער צווייטער וועלט מלחמה אין 1946 ווערט לייוויק פארבעטן מיטצופארן מיט א קולטור דעלעגאציע פון קאנגרעס אין די די-פי לאגערן פון דייטשלאנד. נאכדעם איז דערשינען זיין בוך מיט דער שארית הפליטה. לייוויק ווערט אנערקענט און באלוינט, און אין דער זעלבער צייט קריטיקירט פון זיינע קעגנער פאר צופיל בלוט אין זיינע לידער. אין די פופציגער באזוכט ער ווידער ישראל, שוין מדינת ישראל, און ווערט באגייסטערט דערפון. ווי א שעפערישע אנטפלעקונג שרייבט ער אן זיין פאעמע צו אמעריקע, וואו ער שטעלט זיך די פראגע צי אמעריקע איז טאקע זיין לאנד צי נישט. אין 1958 ווערט לייוויק פאראליזירט. שפעטער האט עימיצער געשריבן אז די וואס האבן געזען דעם דיכטער אין זיין לעצטער אפקומעניש וועלן דאס בילד מיטטראָגן מיט זיך אויף שטענדיק. ה' לייוויק איז געשטאָרבן דעם 23 דעצעמבער 1962. איך זאָג נישט אַז מײַן לעבן איז פֿאַרגאַנגען. איך זאָג נאָר אַז די זון פֿאַרגייט אין ים. אַ קײַלעכדיקער שקיעהדיקער פֿײַער וואָס צינדט נאָך אָן דעם מערבֿ מיט אַ פֿלאַם.